Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 30 May 2022 tarik ong·a. Ia pringni bakoba na·simangna aditangming koborrangko ra·bataia, na·simang bon·e knae ra·angna gita man·gen. Skanggipa koborara, Myanmar a·songni manderangko rim·gipani bidingo kobor ong·enga. Assam a·dokni police-rang Silchar-oniko sak 26 Myanmar a·songni manderangko rim·na gita man·aha. Police-rangni parakatani gitade indake ong·a. Uamangara me·ja re·anggipa Sonibar walni bakon Jammu and Kashmir-oni re·baenba Guwahati Kamakhya Railway Station-ona sokbaha inenba agana. Uanoniko uamangko Silchar-oni saksa mande call ka·enba an·tang nokchina re·bachina gita aganataha. Indake uni gimin uamang Silchar-ona re·bahachim. Nokmiting uamangko police-rang rim·aha. Uamang niamgri India a·songona napahani gimin uamangko rim·aha inenba koborrango parakatenga. Da·o dipete police-rangba ua Silchar-oni mande saksa jean uamangko okamatahachim uara sawa, uina gita man·kuja. Indiba uamangara Myanmar a·songoni Muslim-rang ong·a inesan ma·sikuenga aro uamang niamgri, maming lekka batragri India a·songona napaha inesan ma·sienga, da·o interrogate ka·enga inenba koborrango parakatenga. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Uber driver-ni saksa passenger-ko dokgipani bidingo. Minggipin koborko knae ra·angskana. Uber driver-ni bidingo kobor ong·enga. Guwahati songjinmao me·ja re·anggipa Sonibar salni bako Kamakhya Railway Station-on saksa passenger-ko Uber driver-ara dokaha. Uni gimin uko police-rang rim·aha. Uamangni gisepo ba ia driver-ara maini gimin ua passenger-ko dokahana, ian payment-ni bidingo adita argument ong·aha, uamangni gisepo kaji ong·aha. Dake passenger-ko ua dokaha. Koboro parakatani gitade indake ong·a. Beben passenger-ara payment-kode ka·ahachim digitally, jekanode UPI address gita, Google Pay gita. Dake ong·genchim ong·oba ua cash-kosa bi·aha. Uara cash on·na gita jechaka, uamangni gisepo aditan jegrigani ong·aha. Jamande driver passenger-ko dokaha. Uni giminsa da·ode police-rang uko rim·aha inenba parakatenga. Minggipin koborko knae ra·angskana. Eviction ka·a man·gipa nokdangni manderangna tangka paisa on·na am·enggipani bidingo kobor ong·enga. Assam a·dokni uan Daluti Estate-niko jerangkon, je songni manderangkon evict ka·atahachim ba ua biaponiko rikalatahachim Assam sorkariara. Uamangna da·ode nokdang ge·praknan lak 1 tangka paisarangko on·atgen inenba parakatenga. Ua Daluti Estate-o nokdang jemangan sorkariara rikalatahachim, ua nokdangrangara komibioba nokdang ge·1200 mangni gitade ong·gen. Uamangna nokdang ge·praknan lak prak tangka paisarangko compensation-ni gita sorkarini gita on·gen inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Israel a·songni bidingo kobor ong·enga. Israel a·songni Jihudi manderang uamang me·ja salni bako flag march-ko Jerusalem songjinmani ning·a gita marching ka·angaha ba re·jomaniko dakangaha. Uamang ia flag marching-ko dakani miksonganide 1967 bilsio uamang West Bank chipak jean Palestine donga aro Jerusalem gnang. Ua Jerusalemko uamang dokol ka·aha inenba uamang gisik ra·ataniko dakna gita me·ja salni bako uamang flag marching-ko ka·angaha. Uan pilakan Jihudi manderangara an·tangtangni a·songni flag-rangko ra·bitenba inchroanirangko dakangaha aro re·jomaniko dakangaha. Daka somoio adita Palestine a·songni manderangni gisepo jingjengani ong·aha, ding·chaoani ong·aha, aro indake ro·onggona gita a·bachengaha. Uano Israel a·songni special forces-rangba dongachim, uani bidingon uamangni gisepo nangtinggrikaha inenba aganenga. Uano adita Palestine a·songni manderang, civilian-rang sakgnako man·angtaiaha. Aro bang·an neng·nikanirangko chagrongna gita nangaha inenba parakataha. Ua re·jomanggipa Jihudi manderangara Jerusalemni uan Al-Aqsa Mosque gnang ua gita re·pakangaha aro inchroangaha Death to Arabs inenba koborrango parakatenga. Minggipin kobor ian Russia aro Ukraine a·song damgnini bidingo kobor ong·enga. Donbas region-ko ra·na gita Russia-rang bilongen krenge dakgrikaniko dakenga. Bang·an shelling ka·aniko dakenga, konta prakprakon shelling ka·aniba batrikrikenga, bilakbatrikrikenga. Aro shelling ka·engmiting somoio me·ja salni bakode Russia a·songni sipairang a·aona re·baenba dingtangmancha sipairang, a·ao dakgrikgipa army-rang, armed forces-rang uamang re·baenba songjinmakon chadrapna gita, dokol ka·na gita joton ka·taiachim inenba Ukraine-ni official-rang parakatenga. Uamang krenge, bilake Ukraine a·songni ian Donbas region-ko dokol ka·na gita am·enga inenba parakatenga. Minggipinara Zelensky jean Ukraine-ni president ong·achim, uara Kharkiv songjinmani security service-ni chief-ko kamoniko ra·galataha inenba parakatenga. Maini gimin ra·galatahana uamangara ba uara Russia a·songni skanggipa salrango je Kharkiv songjinmako dokol ka·na gita a·bachengengachim, ua somoio uara maming Kharkiv songjinmako defend ka·na gita ba chel·chaksona gita maming tariani dongjaha, maming nirikkiani dongjaha, chel·chaksoanirangko kamko ka·jaha, uni gimin uko kamonikon ra·galataha inenba parakatenga. Minggipinara European Union-ni gita Ukraine a·songna da·o Russia a·songni chadrapanio dakchakanikode on·gen inenba aganenga. Indiba uamangni kosako, jekonode Russia a·songni kosako sanction ka·anirangkode dakdaptaijoaha inenba parakatskaenga. Minggipin kobor. Russia a·songni President Vladimir Putin bilsi 3 sa·anjok, uni ja·manode ua siaigenok inenba uni doctor, Vladimir Putin-ni doctor aganenga. Inenba Russia a·songni saksa spy agency, uan FSB-o kam ka·gipa saksa spy agananiko dakenga. Russia a·songni President Putin-ara bilongen namgijagipa signigipasa sabisiko man·aha, uan cancer sabisiko man·engaha. Uara bilsi 3-rangsa mangmang tangaigenok, uni ja·manode ua siaigenok inenba ua FSB-ni saksa agency agananiko dakenga. Ia kattarangko doctor aganaha, uni giminsa uaba iarangko uina gita man·aha inenba aganskaenga. Aro uni mikronrang, Putin-ni mikronrang bilgriangengaha, nikangjaengaha, aro ja·ajakrang moangengaha, tungtilangengaha, ua bilgriengaha inenba aganaha. Indake da·o ua spy, jean nirikgipa ong·a. Da·ode ua Putin-chi so·ota man·akenenba Britain, uan UK-ona katange dongenga inenba parakatenga. Ia pringni koborrangde ianon matchotaha, nisoanina sakantikon mitelbea.